Сәлам кыздар, малайҙар. Һеҙ фото төшөргә яратаһығыҙмы? Абына без яратабыҙ. Оҫталығыбыҙҙы арттырыу өсөн Айгөл фотостудияһына юл тотабыҙ. Бөгөнгө сюжетыбыҙ шуның тураһында булыр. Фотограф һөнәре һуңғы ваҡытта бик ҡыҙыҡлы һәм популяр һөнәргә әйләнде. Уның бар нескәлектәрен белеү өсөн без фотограф Айгөл апай Абдразакованың студияһына килдек. Айгөл апай безгә фотоға төшөрөү тураһында бик ентекле һөйләне. Ҡыҙыҡлы һәм шул уҡ ваҡытта ауыр эш. Күп сабырлыҡ талап итә икән. Һөнәрегеҙ буйынса һеҙ кем? Белемем буйынса мин музыка уҡытыусыһы. Оҙаҡ йылдар музыка мәктәбендә уҡытыусы булып эшләнем. Педагогия өлкәһендә тәжрибәм ҙур. Балалар менән эшләргә бик яратам. И это я очень люблю. Мәктәптә күпмелер ваҡыт эшләгәндән һуң Айгөл апай фотограф һөнәре буйынса эшләй башлай. Үҙенең студияһын аса. Йыл һайын оҫталығын фото буйынса курстарҙа арттыра. Ни өсөн һеҙ фотограф һөнәрен һайҙанығыҙ? У меня был папа. Атайым да фотограф ине, балалар менән эшләне. Был һөнәр менән ҡыҙыҡһыныуым бала саҡтан киләлер тип уйлайым. Талантлы кеше барлык яҡтан да талантлы тиҙәр бит. Бөтәһен дә үҙенең матур йырҙары менән һаман да һоҡландыра Айгөл апай. Ай былым, ақ иделдің ҡамышы, таң алдынан сут килә, хан дуғасы тары тауышы. Фотостудиялағы осрашыу барышында без бик күп һорауҙарға яуап алдык. Оҫталығыбыҙҙы арттырҙык. Был һөнәргә ҡыҙыҡһыныуыбыҙ тағы ла артты. Үҙебеҙ ҙә профессиональ фотоаппаратта төшөрөп ҡараныҡ. Уны көйләргә өйрәндек. Фотоаппараттарҙың ниндәй төрлө булыуын яҡындан, йыраҡтан, студияла нисек төшөрөргә лә белдек. Бөгөн беҙ фотограф һөнәренең серҙәрен белдек. Һөнәре бар, юғалмаҫ ти, халыҡ мәҡәле. Тау-тау хәбәр өсөн Максудов Рәсүл. Һәм Аслыева Гүзәл.